Malawi Today. Stephen Kayuni mulungu akukhululukireni kumene muliko mulungu akukhululukireni munazuza ine munazuza family yanga munazuza azibale yanga kuvutika because of you. One day chilungamo chidzaoneka chifukwa iwowo ndamene anapanga zinthu zabodza zimene anzawo akuvutika nazo today. Endi ndiliuze mtundu wa Malawi Stephen Kayuni ndakana kwakhululukira. Boma la South Africa linalemba chikalata kwa Stephen Kayuni amene Stephen Kayuni yo panthawi imene yoyo anali I think DPP. Anakamba kukana kuti mwana wa ine apita akalandire treatment ku Kenya mpaka mwana anamwali. Mkulu woyimira milandu boma wakale Stephen Kayuni lero lino auna ngati kutulo pamene Shepherd Bushiri komanso Norman Chisale akuwakokera ku khoti. Kodi nkhani yake yonse iwenda bwanji? Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero tikhale limodzi kumene tikhale tikuzukuta nkhani yonse momwe ikuyendera. Malinga ndi zomwe mneneriyu walemba pa tsamba la Facebook, Kayuni omwe pa nthawiyo adali oyimira boma pa milandu adalandira upangiri kuchokera ku boma la South Africa woletsa mwana wawo kutuluka mdziko muno ndipo adasungidwa ku bwalo la ndege kwa masiku asanu. Malingana ndi mmene alembera pa tsamba la Times la pa Facebook anakuti mneneri Shepherd Bushiri wati atengera Stephen Kayuni ku bwalo la milandu kuti akafotokoze bwino za adindo a mdziko la South Africa omwe adalamula kupereka chiletso kuti mwana wa Bushiri asakalandire thandizo la chipatala mdziko la Kenya. Bushiri ati kuchedwa kulandira thandizo kamba koyimitsidwa pa bwalo la ndege kudadzetsa imfa ya mwana wawo yemwe pa nthawiyo adali ndi zaka zisanu ndi zitatu. Mneneriyu wati adakhululukira kale Kayuni koma akuwatengera ku bwalo la milandu popeza pali anthu ochuluka omwe amagwiritsa ntchito maudindo awo molakwika opanda zilango zilizonse komanso kuti akufuna kudziwa anthu omwe adalamula chiletso ichi chomwe iwo adati chidali chosowa umunthu. Padali pano Kayuni sadayankhepo kalikonse pa nkhaniyi. Ndithu mmene moto ndi mmene zikukhalira makamaka pa nkhani yokhuzana ndi mlandu umene Bushiri akuwakokera Kayuni ku khoti. Nkhani yake idachitika 2021 tikukumbukira bwino zoti 2021 Bushiri adataya mwana wawo wang'ono kwambiri amene anali ndi zaka 7 ngati C8. Nthawi imeneyo Bushiri adayesayesa kusakasaka chithandizo kuti mwana wawo achire koma chithandizo chimenecho chimenera kuti akachilandire kunja chifukwa mzipatala za mdziko muno adali atayesayesa umu ndi umu koma kudasalira kuti apite kudali kunja makamaka mdziko la Kenya. Koma kuti zimenezi zidakanika kuchitika chifukwa choti adalandira chiletso chimenechi ndipo adanena kuti chiletso chimenechi chaperekedwa ndi Kayuni. Ndipo pano Bushiri abwera ndikunena kuti akufuna kudziwa chilungamo chenicheni kuti zidayenda bwanji nanga adalamula zimenezi ndi ndani. Nde nkhani yonse tikhale tikupasirani ikafika m'manjamu. Koma paja amanena kuti likakuona lisiro mvula sikata. Bushiri atalengeza zimenezi nawo sichakumasana konkono Norman Chisale abweranso ndikunena kuti iya inenso tu ndikufuna ndi yankhulepo pa nkhani yokhuzana ndi Kayuni chifukwa nawonso anandichita zinthu zopweteka kwambiri ndipo nkhani yonse idayenda motere ya Chisale makamaka ndi Kayuni ameneyo. Tikumbukiranso bwino kuti Chisale adanena momveka bwino pa interview ina pa Times adalongosola kunena kuti Kayuni sazawakhululukira moyo wawo wonse ngakhale zitazavuta bwanji chifukwa adawachita chipongwe. Kodi chipongwe chimene adachita Kayuni kwachita Chisale chidali chotani? Iwo watu akunena kuti Bushiri Chisale makamaka adayesesa kuti apereke school fees ya mwana wawo amene nawonso mwana wawo wamkazi apereke school fees koma zidapezeka zonena kuti ma account yawo onse adatsekedwa ndipo zimenezi adachitisa ndi Kayuni adayesesa kupempha mundumu kuti mwana wawo apite ku sukulu ndithu apange sikule ma account yawo kuti amulipire school fees koma sizidatheke ndipo izi zidapangisa kuti mwana wa Chisale akanike kupita ku sukulu ndipo zimenezi zidayipira kwambiri
achisale ndipo mpaka na pano achisale samayiwala za nkhani imene ndipo iwo wanso alengeza kuti nawonso akuwatengera Akayuni ku khoti. Tatiye ndingokuonesani mmene adayankhulira achisale makamaka nkhani yokhuzana ndi Akayuni padzana. Tani ndamva yankho yawo. Mukuchita muna kambapo kudandaula kuti mukuchita kufika polephera kulipirira fees ana. Yes. Inuyo achisale. Ineyo ndili kulephera kulipirira fees ana. Chimene chimachitika anthu mumalankhula zimene inu mukudziwa osati chimene chili mwa munthuyo. Ndinapempha akolatulutse ku Ministry of Justice kwauko. Ndinapempha ndi mwana ku sukulu mutenge ndalama 3 million ilipiridwe ine ndili mundende ndipo anakana. Amina anakana ndi Stephen Kayuni. Nthawi imeneyo ali director DPP. Kwauko adakana. And mwina ndipezerepo mwayi. A Stephen Kayuni Mulungu akukhululukireni. Kumene muliko Mulungu akukhululukireni. Munazuza ine, munazuza family yanga, munazuza azibale yanga kuvutika because of you. One day chilungamo chidzaoneka. Chifukwa iwowo ndamene anapanga zinthu zabodza zimene anzawo akuvutika nazo today. Endi ndiliuze mtundu wa Malawi. A Stephen Kayuni ndakana kwakhululukira. Ndinayankhula nawo pa phone through munthu wina wa MCB kupepesa a Stephen Kayuni kundipepesa kuti adandilakwira. Ndipo iwowo alilede kuthandizira kubwera kuzakupepesa ineyo ndikunena panopa mtundu wa a Stephen Kayuni nkhani ndikunama mubwere pano pa Zodiac muzanene kuti chisale amanama. Do you have evidence of what you are saying? Yes, I have. Ndikuti. Are you aware? I repeat. I repeat. Mukulankhula kuntundu wa Malawi ndipakanema hapa. I repeat. Amalawi ngati Stephen Kayuni akukana ndikumpatsa mwayi apite ku koti ndikumpatsa mwayi abwere muno. You have evidence of what you are saying? I have evidence. Ndipo amapita kukauza anthu penacha koda chimene yake sada ndikhululukire ndendi kuti yankho yake sindayankha amene mukwatuma achanso ndikuyankha pano pa TV. Stephen Kayuni sindiza kukhululukirani moyo mwanga ndimapemphera of course koma sindiza kukhululukirani. Munazuza family yanga, munazuza ana anga, kukuuzani kuti lipirani school fees za mwana ino ndikukana. Munakamba poso kuti mukalata muja mukukanikanso ma basic needs kudya ngakhale pa fees paja simunasindike timafuna tidziwe kuti anake ati timamva kuti ana anu ena anamaliza kale sukulu. School one si mata ndili ndi ana amene ali kunyumbako ndikukupe mphani ni Zodiac mupite kunyumbako mukachite check. Mumadziwa ndi malera ana masiye ana masikini madziwa ndi malera ndini bakuwawa. Ndibwerereso kompaja ndikunenetsa Bible langa ili Stephen Kayuni sinza kukhululukira moyo wanga monse. Mulungu achite nawe Stephen Kayuni. Muwachula ramine. Ndipo I repeat Stephen Kayuni ndipo sadzerekezeso effect from today onwards you and me kulankhula pa phone. Are you trying to run away from my question? Yeah, and to miss. No, iyo ndayankha. Kunena kuti akanakhala kuti ana ndi evidence ndinakamangira zimata zimenezo akanapanga produce kuti mwabaya apa munakamangira zimata. That's okay. Bible mwatengala achisale. Yes. Mabwera nalonso mu studio muno. Yes. Nthawi yakumanganija koyamba ndi imene tinakhala tikuonani fa nthawi ya bodyguard wanu sitinakone mpone ndi Bible yayi. Yes. Munkaenda ndi Bible limene. Yes. Inu ndi munthu okhulupirira. Chimene ndinganene mwina akuzonera kuti nthawi imene ana State House samaenda ndi Bible. Iyayi. Bible ni makana nalo even ngati moto ndikamaenda ni makana ntchito imene imafunika kupemphera. Ineyo ndi makhulupirira Mulungu. Amene amafuna kunditayitsa Mulungu wanga ndi anthu awawa. Amene anabweretsa chokhumudwitsa kwa ine. Modi ino mmakhulupirira ndithu kuti Bible maenda naloli Mulungu amadana ndi ziphuphu amadana ndi katangale amadana ndi bodza ndi kupha. So zimene mwachulazo ndipo ndimakhulupirira ndipo ndikukhulupirira. Amene akuona kuti chisale anapanga katangale pakuti abwere ndipo akapereke
akapereke report kandi ku ACB kandi ku polisiko akapereke report ndi evidence. Ndinagwira ntchito mboma sindalowere china chilichonse chokhuza na contract. Ndinagwira ntchito mboma sindinalowere pena pali. Are you telling us that you are clean? In way you are clean. Ndimwene ndikukuuzani. Okay, ndikukuuzeni mawu awo. Achakwera ndi president. Munamba mwaona kwa Achakwera atapita Shoprite kugula bread. Munamba mwaona kwa Achakwera atapita ku shop ukagula chitseko kuto ndikumanga nyumba yanga ndendeke apo. Anapita pa Achakwera amakhala ndi anthu amene anthu aja amawathandizira. Ndipo wathandizira zina akhoza kuzidziwa zina osazidziwa. Akhoza kuzidziwa pambuyo kutoke abayidwa chitseko paja tupanga izi munthu uja amakhala busy. And even inene lolo ndikhoza kunena office ya president ndikuidziwa ndakanima president onsewa antama munthu kwana Achakwera ndizona adamatukwanidwa koma kuti wina akalowe mu office posimasewa. Komatu mukuyankha milandu ina yokhuza nanso ndi kugwiritsa ntchito tipping pa Chingerezi titero. Yes. Nambala ya chinsinsi ya mtsogoleri wa dziko. Mukuyankha milandu imeneyo. Okay, fine. Ndikuvomereza tikuyankha mlandu umenewo ndipo 100% tikuvomereza. Koma iwo ali ndi umboni onena kuti ife tinagwiritsa ntchito mwakuba ainawo umboni ndeni dikire kuti nkhani imeneyo ili mukoti kuti no imeneyo idzatulukira pati pomwepo. Koma mawu amene ndinganene Achakwera sangapita kugula cement ku shop sizingateke. Pano tikukamba pano tikukamba zokuti bungwe lolimbana ndi nkhani zakatangale la ACB latha zaka 25 likugwira ntchito yolimbana ndi nkhani zakatangale mdziko lino. Mukuona kwanu mukuona kuti bungwe limeneli lagwira bwanji ntchito mu zaka zimenezi 25? Ineyo ndikuwuzani chilungamo ola ACB nditu mumve. ACB kuli anthu odziwa ntchito ndayamikire koma